Siahcun atu bantukin sunglawi taktak in nundamnak a kan zaangfahtu le khalawng hmanh si loin a kan hlenhmi nunnak ah a herhmi pa sunparnak a langhter khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau nih nifatin te kan nunnak ah Khrih mui keng chin lengmang in a kan hruainak chungah atu zong thazaang la ko ṭhan dingin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Cun nan dihlak Khrih chungah ku le ka nau vialte Jesuh min kan tlaih hna. Nan dihlak cungah kai lawm hringhran ee ti zong kha van langhter ka duh. E minung kan nunnak ah hin ai ṭhen thiam lomi thil pahnih a um i cucu character ethic timi le personal ethic timi le leadership timi le management timi um. Le cucu a pali tein ka van kom la le a framework ka van chim la le leadership te hna kha cu leadership kan cawn tikah khan thuk pin kan lut te la thuk pin kan lut atu cu framework tu kha thil thil tin di hi a frame kan tlaih hmasa lo ah khin cun a chung van luh i foi lo kha ca kan phun ka chim cun thinlung inn kan sak duh tikah khin inn khi zei bantuk mui dah a cuang lai ti hngalh hmasa lo ahcun a chung a herhmi te khi luhpi khawh si lo. Cucaah cun atu ka van chimmi hi a framework deuh an si lai ee timi ti zong kha van langhter ta ka duh. Le detail ka luh khawh rial lo caah khan a framework nan tlaih khawh khan cun Bawipa na kan zaangfah la le a chung muru khin kan pi thluahmah te ko lai ee ti zong kha ka van langhter duh. Le minung hi atu ah biaknak ti le pennak ai dannak cu biaknak cu personal ethic timi ah khan ai pehtlaimi si. Personal ethic timi cu lenglei kan cawlcangmi kan muisam vialte hi si. Le technique mirang nih technique ti zong an ti. Chim duhmi cu event i kan van zeitik lenglei in lenglei in minung hmai kan van nunmi ka ti lai cu ti. Lenglei kan cawlcanghnak vialte khi personal ethic timi cu si. Asinain character ethic timi cu chunglei i kan lungput cawlcangh ning vialte khi si. Chunglei kan lungput rianṭuan ning vialte khi character ethic cu si. Kha character ethic kha Pathian hmai ah a lang pengmi. Pathian hmai a lang pengmi. Cucaah cun Pathian nih cun kan character bak kha a zoh. Kan character ethic bak kha a zoh. Le cucaah tu kan chimmi ngaihthiamnak te hna, dawtnak te hna, mu tangdornak te hna kha kan chunglei zohkhenhnak bak Bawipa nih a kan pekmi si. Ka cu zong cu thuk deuh ka chim cang lai mu. Ngaihthiamnak dawtnak le tongdornak he ka chim peng nain atu tan ah tutan ah thuk deuh te van chim ka duhmi cu kha vialte kha midang ca si lo ee nangmah damnak ca dingah Bawipa nih an pekmi si ti tiang kha van langhter ka duh. Mu ka chim duhmi cu mi kan kan palh tawnmi cu mi kan ngaihthiam hna tikah khin mi nan miak ti kan ruah cu kanmah kan rak dam cu mah kha kanmah kan rak dam. Tu phorhlawt te hna zong khi mi khi an i cei hna seh ti kan duh nain kanmah kan rak i cei cu kan i phorhlawt tikah khin kan chunglei character kha rak tuar tuk kan chunglei nunram kha rak tuar tuk. Le cucaah toidornak te hna zong hi kan chunglei damnak ding caah Bawipa nih a kan tuahpiak bakmi kanmah pumpak caah kanmah pumpak caah khate zong kha van pem rih a hau. Cucaah ngaihthiam te hna zong hi kanmah pumpak caah a si ti kha langhter ka duh. Mu dawt te hna zong hi kanmah pumpak caah a si. Tangdor te hna zong kanmah pumpak caah a si. Minung tampi cu kanmah pumpak caah ti kan hngalh lo caah khan mi dang sin kan vai tangdor tik an i miak ti kan ruah sual cu. An i miak ti kan ruah sual. Kan ngaihthiam an i miak tuk ti kan ruah sual lo cu. A si lo, an i miak lo. An i miak lo. Kanmah tu ai miakmi kan si. Kanmah rian te kan ṭuan ko. Midang ca rian kan ṭuan fawn lo. Cucaah zeitik hmanh ah midang ca rian ṭuan hau lo. Na rian te kha ṭuan law na rian te na ṭuannak chungah Bawipa nan zaangfah lai i na rian te na, na ṭuanmi ah khan Bawipa nih thluachuah pek tikah mi caah thluachuah ai cang. Oh, mah mah le rian te ṭuan kha biapi. Mah le rian te. Midang rian ṭuan kha Bawipa nih kan fial lo. Le biaknak popo cu mah rian tlolh riangmang in midang rian zuan hnawh kha biaknak si cu. Biaknak cu kanmah rian kan tlolh dih, kanmah rian kan tlolh dih. He ti midang rian kan zuan hnawh mah kha kan baat tukmi cu si. Mah rian a ṭuanmi an ba bal lo, zeicahtiah mah rian a ṭuanmi cu Thiang Thlarau bawmh hna. Kan al lai. Mah rian te a ṭuanmi an ba bal lo, zeicahtiah Thiang Thlarau nih a bawmh hna. Mi rian a ṭuanmi an ba zungzal. Zeiruangah Thiang Thlarau nih a bawm hna lo. Zeiruangah mi rian ṭuan kha Thiang Thlarau nih a kan fialmi si lo. Cucaah ka chim kha mi rian ṭuan hi zeitluk thla a duh lo ti cu amah rian ṭuan hmanh duh lo. Pathian nih hin amah rian ṭuan hmanh kan fial lo. Thuk deuh in thuk deuh in ka ruah piak u mu. Zeiruangah Laimi tampi cu biaknak a ṭhangmi kan si caah khan Pathian rian Pathian rian Pathian rian kan ti lengmang cu. Pathian rian cu nangmah le keimah ṭuan khawh dingmi si lo. Zeitlak lawhter cun hngerhte nih chiandeihpi kha na kan ṭuan piak ti hai lo cu. Oh, a si kho lo, a si thiam lomi thil si. Asinain Bawipa nih khan kanmah rian te amah rian cu a lim ci cang ca khan Bawipa nih rian vialte a lim dih cang caah khan kanmah rian te tu kha ṭuanvo kan pekmi cu na rian te hi ṭuan ve a kan ti cu Bawipa nih hin. Cucaah responsibility kan timi cu kan rian te a zuan hnawhmi kha mah rian te a zuan hnawhmi ei lawm lemang. Mah rian te a zuanmi kha an hnawhmi kha an ba fawn lo an ba fawn lo. Ni na hin phunzainak vialte batnak rami si cu. Thintawinak zong hi batnak rami si cu. Thil hi na bat lo na thintawi ah lo. Na bat lo cu phunzai fawn la lo. Asinain khoika tla batnak ah rat ti cu mah rian lo ṭuannak in mah rian lo ṭuan sinain mah rian lo cu khoi kan ṭuan mah rian ai hngalh lomi nih mah rian ai hngalh lomi nih mi rian kan ṭuan cang cu mah rian ai hngalh lomi nih cucu Pathian pennak cu mah rian te ṭuan a si ti zong kha langhter ka duh. Pathian pennak cu mah nun te ka zuan hnawh a si. Pathian pennak cu mah sining te ka sersiam a si sersiam a si. Cucaah ka chim tawn kha Rirang kungpi cu amah zawn te ah khan he ti hram a thla le ti thei ṭha ṭha tlai le thei ka tlai hi thei ka tlai hi aw ti au a hau lo au a hau lo he ruah a rak kawlmi nih an hmuh lengmang ko ruah a rak kawlmi nih an hmuh lengmang ko asinain rirang kung mak venak cu ai cawng nge lo nain lunglawm te a rak eimi kha cohlan thluahmah hna. Thleidannak a ngei ve lo. A rak ei paoh kha cu bantuk vanlawng na ei ka duh, cu bantuk na silawng ei ka duh timi rak si ve hoi lo. A thawtnak vialte kha a eiter thluahmah ko hna. A mak taktak. Mu khi phundang ka chim si ahcun khi va chia kha zong nin ei mu va ṭha zong nin ei mu va nunnem zong nin ei mu cun mupi te hna mi a sehmi zong nin ei ṭhiamṭhiam. Kha bantukin minung lei tahnak in a chia kha timi zong nih a rak tlenmi paohpaoh cu eiter ko hna kha a mak taktak cu kha. Jesuh nun cu michia pa zong na ei khawh, miṭha pa zong na ei khawh, ei a duhmi paoh nih an ei khawh. An rak ei tikah thluachuah an co dih, thluachuah an co dih, thluachuah an co dih. Cucaah ka langhter duhmi cu kannih zong mi vialte ei kho ding, mi vialte nih ei einak, mi vialte nih ei khomi si ding in Bawipa nih kanmah nun tu kha sersiam hna seh ti a kan duh caah nawl a kan pek, authority a kan pek. Cucaah Bawipa nih authority a kan pekmi vialte hi kanmah pumpak nun sersiam ding caah authority a kan pek ti kha langhter ka duh. Cuacun nangmah le nangmah kha nawl naa pek a hau. Nawl naa pek a hau. Nangmah le nangmah kha nawl naa pek a hau. Midang nawl pek kha ra lo, nangmah nawl pek kha ra hmasa. Cucaah character ethic timi cu thing in ka tahchunh ahcun a hram lei zuan hnawh, a hram lei a lang lomi, a lang lomi. Minung hi a lang lomi ah hin phundang kan chim si ahcun kan za a long tawn. Kan za a long timi a sullam cu Bawipa nih a kan hmuh timi kan pemh lo. Mi nih an kan hmuh lo ruang tu ah kan za a long tawn. Asinain Pathian hmai i a nungmi hna cu Pathian hmai a nungmi hna cu chunglei i zei kan ti la sining ah khan Bawipa kha a langh lengmang caah cu chunglei i Bawipa a langhnak hmun ah khan chunglei kha kan zuan hnawh ve. Chunglei kan zuan hnawh ve. Cucu character ethic timi khi si. Cucu pennak he ai pehtlaimi. Cu character ethic i nun na cawn thluahmah tikah khan zeidah ra lai ti cun private victory timi ra te la. Private victory. Private victory a ngei lomi nih public victory ngah khawh si lo. Phundang ka chim si ahcun chunglei nun a tei lomi nih midang thluachuah an phurh kho lo. Chunglei nun a tei lomi nih midang caah thluachuah an si kho lo. Cucaah cun mah tei hmasa loin midang tei khawh si lo ti ka langhter ka duh. Mah tei hmasa loin midang tei khawh si lo. Mah cucun leadership ah a sang cemmi cu mah le mah i hruai si. Leadership vialte lakah a sang cemmi cu mah le mah i hruai a si. Cucaah personal ethic cu management he ai pehtlai. Character ethic cu leadership he ai pehtlai. Cucaah cun leadership quality timi cu personal ethic a um lo, character ethic a um. Minung tampi cu atu Khrihfabu i hruainak vialte hi personal ethic in an kalpi lo. Sorry, character ethic an kalpi lo, personal ethic an kalpi. Cucu khoika dah hei pehtlai, position hei pehtlai, position ti pek chom si leng le pek chom mi, pek chom mi. Tahchunhnak ah chairman ti bantuk, asiloah secretary ti bantuk, le Chairman le secretary sinak te an van ngeihmi ah khan rum le ran hman cang. Phun ka chim si ahcun management he personal ethic a hmangmi paoh nih leadership an tlai kho lo zeitik hmanh ah. Management an tlaih. Management tlaih ca khan management tlaih cu a uk in uk a si. Management a kalmi cu a uk bak in uk hna la. Cucaah an ba zungzal la. Nihin ni secretary le chairman le pastor an ba tuknak khi leadership an pem lo. Management an phan. Zeirongah character ethic an zawn hnawh kho lo. Lenglei personal ethic chairman ka si ti i rum le ra he mi nih upat ding, mi nih ṭihzah ding lawng kha an position pi kha an tlaih. Kha an position pi khan thangṭhatnak an kawl. An position pi khan upatnak an kawl. Tahchunhnak kan lak bia si ahcun nu le pa zong nih nu le pa sinak kha i lak riangmang in fale cung a nawl ngeih mah kha nan i khat ve. Na nu ka si, na pa ka si, na ka ṭihzah hau, na kupat a hau timi kha mah kha position an lakmi si position mah kha kha personal ethic a si. Ka bantuk personal ethic pawl nih Pathian lung tong bal lo. Zeitik hmanh ah. Ka bantuk personal ethic a zualmi pawl nih khan phundang kan chim si ahcun mi an thleng kho bal lo. Mi an hruai kho bal lo. Cucaah hikan pakhat te van langhter ka duh. Personal ethic timi management he ai tlaimi cu khoika dah hmual a ngei ti si ahcun na thilri paohpaoh duhthimnak a ngei lomi thilri paohpaoh ah khan hmual a ngei. Duhthimnak a ngei lomi tetmeh ya ka ti lai cu te ko in a nung lomi a nung lomi nunnak a ngei lomi choice a ngei lomi tahchunhnak ah sal khi cu nu khawh men la zeicahtiah choice a ngei lo. Nan na fa cu choi a ngei, na va cu choi a ngei, na nupi cu choi a ngei. Cucaah duhthimnak a ngeimi paohpaoh uk khawh a si lo. Kan non lai. Duhthimnak a ngeimi paohpaoh uk khawh a si lo, hruai khawh a si. Hruai khawh a si. Cucaah cun Jesuh nih a zultu hi uk hna lo, a hruai hna. Kan non lai mu. Thil le ri cu things mu choice a ngei lomi duhthimnak a ngei lomi na uk khawh dih na uk khawh dih. Cu ruangah innchungkhar ah uk nai thok ahcun rawh hram ai thok lai innchungkhar ah. Na fa kha uk hram nai thok tikah na hrawh colh direct in. Na va uk na tim tikah na hrawh colh. Cucaah Laimi cu leadership kan pemh lo, character ethic zuan hnawh loin personal ethic management lawng te kha kan zuan hnawh caah cu management kan zuan hnawh mi nih cun kanmah pumpak nun zong kha a ṭhanter lo hlei ah kan pawngkam vialte caah khan bawmtu kan si ti lo. Kan pawngkam vialte caah khan thilrit le hnahnawhnak phurtu le buaibaitertu le rawhnak a chuahtertu dirhmun ah kan phan lengmang. Cucaah cun nihin ah management kha a biapi ve maw? A biapi ve ko. Sihmanhsehlaw management cu temme aya things amah te biakhiahnak a ngei lomi a kan hman khawh ee ti kha tahchunhnak ah time na caan kha a nungmi si lo caan kha cu nangmah nih na hman khawh nangmah nih minute tuah khawh minute tuah khawh asa minung cu duhthimnak a ngei duhthimnak a ngei cucaah cun minung paohpaoh kha minute tuah khawh si lo. Na fanu na fanak dai tein um ti ngah bak lo. Ka chim ngai ti ngah bak lo. Ka chim ngai na timi khi nawl uk si cu ma khi hruai si lo cu. Ati Laimi nu le pa nih kan thiam deuh mi cu ka chim ngai ti bak khi si ko. Ka chim ngai ti khi hruai a kan rel, leadership a kan rel cu. No, no. Leadership lo kha cu uk ka si cu. Ka chim ngai timi cu. Nawl ngai ti fial a si cu. Fial mi paohpaoh khi leadership si ti lo. Fialmi paohpaoh khi nawl pek a si, a mingh pek a si. Fial a ngah lo zeitik hmanh amah nih ai thim a hau. Amah ai thim a hau. Tahchunhnak ah ka fa mah kha na van ka tuah piak kho hnga maw? Oh. Option kha na pek peng a hau. Option na pek peng a hau. Tahchunhnak ah thil pakhat khi kemcal kha ṭha lo na ti la lo. A ṭha lo ti a ngah lo. A ṭha lo na ti chung paoh cu leadership na pem ti lo. Leadership ahcun a chia a ṭha tim ti lo. Okay? Zeiruangah a chia ṭha tim lo. Amah nih ai thim dingmi si caah mi pakhat pa hmuhning kha na hmuhpiak khawh lo caah khan amah thinlung kha na ngeih lo caah khan a chia a ṭha cu amah nih bia khiah dingmi si. Nangmah nih bia khiah khawh si lo. Zeiruangah hmuhning aa khah lo caah hmuhning aa khah lo caah cu zong cu a hnu ah dependent le independent le interdependent ka chim tikah ka nolhter ṭhan ka nolhter fiang deuh in mu le tu cu nan tlaih khawh ning caah khan kha tiang kha cu ka lut kho ria lo le ka chim duhmi cu cucaah kan fale kha Leadership in kanmah chunglei character remnak in hruai i amah te aa thim dingmi, amah te aa thim dingmi. Cucaah cun mah le mah i hruai kha a hmasami si. Na fapa na fanu hnek a ngah lo. Amah nih an zoh lai i lak awk a tlak a timi kha lak la. Lak awk a tlak lo timi kha la la lo. Rin phundang ka chim si ahcun a nun nih a phanh tawk te kha a lak la. A nun nih a phanh khawh rih lo a la ria lo. A la ria lo. Zeiruangah nangmah le keimah zong cu kan nun a phan colh ve lo. Huan sam te kan cawn lengmang ve mi si caah khan an nun nih a phanh khawh tawk te a cawn ve mi ka hmual a ngei. An nun nih a phanh khawh tawk te cucaah cu a caan a phan rih lo ti pem a hau. A caan a phan rih lo ee timi ka pem a hau. Cucaah cu nihin hi kanmah caan le Bawipa caan aa khat lo bantukin nina kan fale caan le kanmah caan zong aa khat kho lo. Thil kan cawn ning aa khat cio lo. Minung ke kan kan sining aa khat lo. Cu ruangah cun thil kan cawn ning level kha aa khat cio lo. A cheu cu a fummi kan um, a cheu rangmi kan um. Mu. A cheu cu vik tiah bia khiak kho colmi kan um. A cheu cu ṭha te khuaruat hmasami kan um. Kan i khat lo. Cucaah cun the time will come. A caan a phan te lai timi kha zumhnak cu si. A caan a phan te lai na ti ahcun lungsau la. Na atu bak ah na ti si ahcun lungsau ti lo. Atu cu kan nih cu a caan a phan te lai timi si lo atu bak ah kan ti tikah cun atu bak ah khan cun kanmah duhnak kan zawn hnawh cang. A caan a phan te lai timi cu Bawipa kut ah chiah a hau. A caan a phan te lai timi cu zumhnak si zumhnak cu Bawipa nih a tuah lai timi Bawipa nih Bawipa nih a tuah lai timi zum cu nangmah lei kap response na lak tik lawng ah nangmah lei kap response na lak tung lo i Bawipa nih a tuah lai timi kha Bible nih a kan cawm i zumhnak si lo. Bible nih a kan cawm i zumhnak cu nangmah nun remh bu tein nangmah lei chung lei character na remh cuahmah ko ahcun ni ni kha ka thei ka tlai te lai ti zum law sullam a ngei. Tahchunhnak ah thlaici tu ṭung loin ni khat ka zun te lai timi cu sullam ngei lo cu. Thlaici na tu ahcun na zun dingmi na rauhchan khawh si cu mu. Cucaah na chunglei na rem ko ahcun ka tlai te lai ti kha zumh khawh si cu. Chunglei pakhat man rem ṭung lo ka tlai lai ti zumh cu lih bak a si. Lih bak a si. Khakha Laimi tampi cu response lak ṭung bak lo khan zumhnak bak in tlai kha kan i tim cang. Zumhnak in tlai khawh si lo. Responsible laknak lawng tlai khawh si timi kha langhter ka duh. Mu cu cu pi tuk. Cu cu reference ka chim duhnak tuanvo mah tuanvo te laknak in ti kha ka van chim duhmi si. Cucaah mah ka zawn ti ah hin ka chimmi he pehtlai in Pathian bia van rel ṭi hna usih ti ka duhmi te um le Psalm 37 Ka Psalm 37 ah khan a me pariat kha ka van langhter lai i hika kan nun ah hin Bawipa nih a kan duhpiak lomi cu thinhun a si. Thinhung in um hlah u a ti. Cucaah cun thinhun um hlah u timi kha event cu a si. Nan kan thin a hun nak lo nak kan thin a hun lo nak ding caah zeidah a process a hau timi kha van ka chim ka duhmi si. Hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi vialte hi a biathli a process pi ṭial ti lo. I a thei tlai lawng a ṭial. Thinhun lo timi cu phawinak ka chim cun thil a hong cang, thil na van ton tik i thinhun lo kha an fial cang. Nan thil na van ton hlan vialte ah khan nangmah leikap i ṭuanvo ran lak ding vialte ṭial ti lo Bible caah khan ṭial ti lo. Tahchunhnak ah phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih nih Lazaruh kha amah sunparnak ca a rak timh cang caah khan Mary le Martha nih an ruahchanmi caan a kal lo. Caan a kal lo. Nain amah a biakhiahmi caan ah khan a va kal. Le Bawipa nih timhmi a ngei, amah timing ah khan rian a ṭuan. Asinain Jesuh Lazaruh kha tho law kal, tho law ra a ti tikah khan kannih event a chimmi si ma kha. Kannih nih Jesuh zong nih mithi kha tho law kal a ti ko kha te tiah nawl kan cawn ve sual si ahcun kan lo. Kan lo cikcek. Asinain kan rak pem lomi cu kha tho law kal timi kha a pa nih nawl a rak pekmi si chunglei in. Chunglei in a pa nih nawl a pekmi kha nawl a ngai. Nawl a ngai. Cucaah cuka cun biathli pat kan chim ṭhan la. Kan Bawipa Jesuh tuahmi vialte khi a pa nawl pek lo zeihmanh tuah lo. A pa authority pek loin zeihmanh a tuah lo. Cucaah ka chim cang kha Bawipa nih nawl an pek hmanh in nawl na ngeih peng a hau ka ti kha. Zeiruangah kha thil a tuah kha zeizong vialte nawl pek a si hnu ah zeizong vialte nawl pek a si ko nain power cu a ngei ko nain power kha abuse tuah lo nawl a ngai nawl a ngai. Cucaah cun Lazarus kha a dawt tuk ko nain a zaw ti a hngalh i zuan hnawh a duh ve ko lai zeicahtiah Jesuh a dawt ngaingai ti a fiannak cu a ṭap timi kan hmuh. Asinain a pa nih khan a fial lo. A pa nih khan a fial lo. I a thih hnu leitu ah khan minung leikap cun a tlai hnu ah a tlai hnu minung leikap cu a tlai hnu tu ah khan a pa nih a fial. Le Jesuh kha zia tuan ti a kal hnga lo nan ti sual si ahcun nawl a ngaihnak a lang ti kha langhter ka duh. Nawl a ngaihnak a lang. Khat le kan cucaah cun caan tampi khi a tuah lei lawng ah khin nawl ngaih si lo cu. A tuah lo lei lawng ah nawl ngaih u hau cu. Hau cu. Kan nih tuah lei pawl lawng kha nawl ngaih kan pemh le a tuah lo lei kha nawl ngaih kan pemh ṭhan ti lo. Aw. Cucaah cun tuah lo lei zong hi nawl ngaih a rak tam ta. Atu Laimi le bang cu nawl kan ngaih lo tuk na kan tuah tuk cu. Aw. A tuah tu thlauh haumi kan si Laimi hi mu. A taktak ti ahcun tuah hi cu kan i rep taktak khuaruahhar si ruangah Pathian lungton kan duh tuk nak ah hin he kan thazaang kan chuah he kan ruahnak kan chuah din lo le ba ngai kan ummi khi Bawipa lo ti kan ruah cu ah ka ba tuk eh biak kan kan tuk nak ka ba tuk eh kan ti kan i ceihphai cu ruangah cun kha ruang a si kan ti minung nih cun kan theihthiam piak tuk an nam ah a si bak la ah na men lo eh na men lo nai pe tuk eh na fel tuk an van kan ti mi kha kan i lung hmih kho tuk kha bantuk fel kha Bawipa ca hmual ngei lo taktak mi si kha bantuk fel kha phorhlawtnak ah a kan chuahpi tu lamang tu si. Cucu a tuah lo keimah nih ka hmuh ning le bang cathiang i mu atu hin ka van pemh chin lengmang mi ka pemh ning a dik bik ka ti lo mu ka van pemh chin lengmang mi cu Bawipa nawl ngaih hi tuahnak in tuah lo lei kap a tam deuh. Cucu zeidak nan hmuh ve ka thei lo mu. Le nawl ka van ngeih tik hin tuah dingmi nakin pei tuah lo dingmi a rak tam deuh hi. Oh. Phundang ka chim si cun tuah awk hmanh pe rak um lo hi chunglei i rak remh ding lawng te si ko hi. Oh, rak tuah ding mi lo hi te ti hi ka pemh chin lengmang. Oh. Cucaah tu hi ka tha a dam chin lengmang nak cu tuah kha ka ngol chin lengmang chunglei lungput remh tu kha ka cawn thluahmah. Cucun being sinak tu kha ka remh thluahmah tu hi chunglei character tu kha character tu kha. Cucaah ka chim duhmi cu thinhun in um hlah u timi khoikan dah ra ti si ahcun chunglei character chunglei character Bawipa he kan i pehtlaihnak a dik lomi na ra ee ti kha langhter ka duhmi si thuk deuh in. Chunglei in Bawipa kan i a feh lonak ra hmun a ra ee. Khat le ka chim si ahcun leng nih a van in tei tinak leng i thil a cangmi nih a van in tei caah na thil a hong tami si. Le tei kan timi sullam cu na chunglei a der. Na chunglei a der caah khan lenglei na tonmi thil nih an tei. Na chung a lut kho. Na chung a lut kho. Lenglei na tonmi khi na chung a luh sual si ahcun kan chim la na chunglei i Bawipa naa pehtlaihnak a der thom ti fiang. A der thom ti a fiang. A tak ti ahcun lenglei kan tonmi vialte khi chunglei in control a kho dih dingmi kan si kanmah nih. Kan control dih lai i kan i thim dingmi si. Kan i thim la. Zei paoh vak rak rak ko seh. Nawl kan ngeih hau kanmah nih nawl kan ngeih hau. Nawl kan ngeih i zei bantuk bia an chim zong ah zeitin dah kai lak lai ti ma nangmah na uk khawh a hau. Atu cu na uk khawh ti lo caah a rak lut nai kham kho lo ti. Tahchunhnak ah bia fak ngai van in ti tikah khan an van in ṭhuat tikah khan nai kham kho ti lo. Tikah khan na chung a lut le a fak tuk na celh lo. Kha nai kham khawh lonak si chunglei i Bawipa naa pe te nak character kha a rak bau tuk cang. Kha tikah na chunglei ṭhawnnak na hmang kho ti lo. Na chunglei ṭhawnnak na hmang kho ti lo caah kan lenglei bia kha chunglei lut na hika hin na heart timi mu na lungthin a lut na lungthin lut cang caah khan na feeling kha a fak. Na feeling kha a fak. Cucaah cun cuka zawn te ah cun thuk pin ka chim lai mu. Bia na van theimi na chung lut hmasa lo. Na na khaw lut i na thluak hra hmasa kha kha mind cu si. Mind kha. Cucaah cun A renew mind a ti. Renew mind timi cu zei si Khrih in ser tharmi mu ruahnak. Kha ca khan na ruahnak nih khan process tuah hmasa. Bia na theimi khi na thinlung phan hmasa lo. Na ruah hmasa. Na ruah hmasa. Kha ca khan kha na ruahmi nih khan a tei ti lo hnu ahcun kha bia kha thinlung a phan. Thinlung a phan tik cun fahnak a phan cang. Na lung a fak cang. Cucaah cun hika zawn hi paradigm ka timi kha mah kha si cu. Kha na paradigm cu khi thlarau lei khin um cang ti. Kha paradigm chungah khan knowledge timi um. Knowledge timi cu mai nih khan process tuah kho tukmi si. Kha khan na knowledge nih khan tahchunhnak kan lak piak hna lai mu nan fian nan caah. Atu ah thawngṭha ka chim i nan ngai lengmang. Nan ngai lengmang tikah khan mi nih bia an chim tikah khan Bawipa na zeidah ka cawnpiak duh timi kha van ruat ta lengmang u ka timi te kha kha tikah Bawipa lei ko nan van zoh mi nih khan nan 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 thluak nih khan Bawipa lei kha van zoh ta na mai nih khan a van zoh tikah cun Bawipa duhnak lei kap in Thiang Thlarau nih an van hruai khawh a van nan hruai tikah cun sersetnak bia zong ka thluachuahnak bia sin van cohlan tikah khan na feeling a nuam hika hat nek a nuam i ai lawm ka zon kha ai lawm asinain khakha chiatsernak bia ka thluachuah a si tiah Thiang Thlarau bawmhnak na cohlan kho ti lo minung sin an cohlan sual si ahcun na thin a hang na lung a fak na lung a fak lungfak lungfahnak phan mak le si ti si ahcun na knowledge a tlawm caah phundang ka chim cun Bawipa he nai komhnak na experience tlawm caah Khrih he nai hawikomhnak a tlawm caah khan a process tuah kho ti lo cucaah cun hika na, na chunglei a fak cang hi na thinlung a fak cang Cucaah ka langhter duhnak cu character ethic i a kalmi cu ka tinak. Character ethic a kalmi cu chunglei ah pakhat man tei khawhnak an ngei lo. Boruak ning bakin pawngkam ṭha e lawm pawngkam ṭhat lo le an an thinhang. Oh, kha bak kha si ko character ethic cu. Character ethic cu leng nih influence tuah pengmi si. Leng nih influence tuah pengmi. Asina sorry personal ethic cu character ethic cu si lo biatak nih influence tuah pengmi biatak nih influence tuah pengmi Thiang Thlarau nih a hruaimi Thiang Thlarau nih a hruaimi kha character ethic cu si. Cucaah mah ka zawn in thinhung in um hlah u ti hru sual hlah u kha hruh timi hi Bible ca hin thinhun kha a si ti. Le hruh timi cu phuai ka chim si ahcun bia kan theihmi rak theithiam piak khawh lo. Mu. Mah nih a cuai rak thlai khawh lo. Khatlei ka chim si ahcun hi bia hi hi bia hi zeitindah thluachuak ai copi lai tiah mah lei kap in rak tei khawh lo rak tei khawh lo rak zet khawh lo rak hmuh thiam khawh lo maka hruh timi cucu ahcun ti thinhunnak a ra ee ti thinhunnak vialte hi na si ti si ahcun Bawipa hi hawikomnak a bau caah kan hmuh thiam lonak a ra timi kha hika na van langhter. Cucaah thinhun kha Pathian fa simi Thiang Thlarau hruaimi cu kan thinhun ding si lo ee timi kha a van langhter. Le kan thinhun si lo ka ti tikah khan ka chim cang bantukin na hmuh thiam ruangah na thinhun ding si lo timi kha nan fale kha ngakchia si tiah ngakchia dirhmun tein hmuh piak ahcun aw ka chim cang kha tahchunhnak ah atu ah kan buai lengmang mi cu biahmai thi bantuk ah record kan tuah kan van chim pa bantukin mi pakhat phone kan chawnh hna ca kan kuat hna an kan let lo an kan let lo tikah ka ca a ka let duh lo ti maw ka ca a ka rel piak duh lo ti maw a rel ko nain zei a ka rel lo ti bantuk maw kha bantuk kha khat lei dirhmun hmuh piak hmuh a hmuh piak kho lomi minung lungput a si bak kha oh mah duhnak lawng a zuan hnawhmi mah duhnak lawng a zuan hnawhmi keimah duh ning in thil kal seh timi lungput a ngeimi kha keimah duh ning kal seh timi lungput hrimhrim kha pennak lungput si ti lo Bawipa duh ning thil a kal awk si a ti i a ton paoh kha Bawipa duh ning a si ko ti a cohlang khomi kha pennak lungput nawl a ngaimi lungput cu si. Nawl a ngai lomi lungput cu keimah duh thil kal seh ti bak kha si ko. Asinain cu ka cun biathli pakhat ka tenh la. Atu hi nawl ngaih nai thok cang. Nawl na van ngaih thluahmah tikah na lungput kha nawl a ngaimi lungput ah ai thleng thluahmah la. Ai thlen thluahmah tikah biathli pakhat kan chim la rak ngai. Na nawl ngaihnak le van bia chim ding ma he cu. Cucun ka thinlung nih zeitluk te nawl ngei cang timi kha hneksak duh si ahcun hi na ka hneksak khawh si. One of them. A tahnak peran pakhat kan chim hna la. A tahnak peran pakhat. A tahnak a tampi ko men lai nain a tahnak pakhat Bawipa rak ka hngalhtermi. Ni si ti si ahcun Atu atuan do ka chim bia te kha van chim sala. Bawipa nawl na ngei cang ka na duh ning thil kal ti lo ti kho. Bawipa nawl na ngeih cangka na duh ning thil kal ti lo ka timi kha nawl a ngaimi lungput i thluachuah na van co thluahmah ahcun na duh ning thil kal thluahmah la. Kha kha rak ngai mu. Na duh ning thil kal thluahmah cang la. Oh, kha zong kha rak i cin kan chiu. Mah kha ai pehtlaimi si, ai pehtlaimi si. Nawl ngeih nai thok ka ahcun na duh lo ning lawng tein thil kal la. Zeiruangah Na lungput kha nawl a ngaimi lungput a phan kho rih lo. Nain nun na cawnmi level kha a hong san thluahmah ahcun a hong san thluahmah ahcun na nun ah ai cang thluahmah lai i na nun ah ai can cun ahcun Jesuh thinlung na keng thluahmah lai tinak. Jesuh thinlung na ven ken thluahmah tikah cun Bawipa duhnak kha na duhnak si thluahmah cang la. Nan duhnak ai khat thluahmah cang lai tinak. Nan duhnak ai khah thluahmah cang lai caah khan Bawipa duhning in thil kalmi vialte kha nangmah duhning thil kalmi he khat dih cang la. Oh. Cucaah cun nangmah duhning thil kal thluahmah cang lai ee ti ka langhter ka duh. Cucaah cun nihin ah nangmah duhning thil a kal si ahcun lungfah ti um ti lai lo. Thinhan ti um ti lai lo. Oh. Atu in lungfah thinhan timi cu kan duh lo ning in mi nih bia an chim tikah kan thinhang sualmi si cu mu. Kan duh lo ning in mi an cawlcangh tik kan thinhang mi si cu mu. Asinain Bawipa duh ning si ti cang cu kha kha vialte kha. Oh. Nan van theithiam ka zum. Kha kha a biapi ngaingai. Cucaah ka bia kha ai kalh lo, ai kalh lo. Nun cawn ka ahcun zeihmanh in kan duh ning thil kal lo. Sihmanhsehlaw nun kan van cawn thluahmah nak chungah khan Thiang Thlarau nih van kan zaangfah i Khrih mui kan ven kan thluahmah tikah Khrih lungput kan ven kan thluahmah tikah khan kan duhnak kha alignment Bawipa duhnak he align hmunkhat te kal ṭi thluahmah kha cu kan duhnak aa khat cang kan duhnak aa khat cang le duhnak aa khatmi chung kan i lawm thluahmah kan i lawm thluahmah cucaah thil hi na duh ning in thil kal thluahmah te la nawl na ngeih taktak si ahcun nawl a ngai taktakmi lungput nih cun thil vialte hi anmah duh ning in thil a kal dih ko chimnak cu an duh ning thil an kaltermi si loin thil a kalmi kha an duh ning a si ve tinak thil a cangmi kha an duh ning a si ve tinak lunglawm tein cohlan khawh lunglawm tein tahchunhnak ah an in hne lo hnek a hau lo atu hi cu ni hne ngai la nan hne ngai la cu ko lo maw ne hne la nan cohlan khawh lo zong hin nan zuam rih la cohlan khawh kha zeirong ah Pathian pa pek si ka cohlan khawh a hau sile a chia chan nan nan duh na lo bak khin nan nan vale zong nan zulh na la nan duh na lo bak khin nan nupi zong khan nan zulh na la oh mah kan nan ba ngai rih nan ba ngai rih nan nan her rih nak asinain nawl a ngaimi lungput nan van phanh thluahmah si ah kha cun hnek um nan za dam thluahmah cang la nan khat thluahmah cang la ta cun liak la atu hin keimah dirhmun in te keimah dirhmun in atu hi zei ki la ka dawt kha kum hlei ka nau kan hinak mu tikah he ti tangtum ka cong tangtum ka cong i a che chan ahcun tu hi keimah hi ka ngakchia deuh cang tu hi ka va cawn tuk nak ah hin amah hman upa deuh cang shopping kal hna keimah nih ka hauh phun khum cang amah nih ka hauh tawn bik kha kei chim cu ka ta khan kan duhnak kha a khat thluahmah a van khat thluahmah ka khan ka tha dam thluahmah a duhnak kha zalong tein kai hrawm kho tinak zalong tein kai hrawm kho le kan duhmi ai khat cang kan duhmi ai khat thluahmah kha duhmi ai khat thluahmah mi ah khan cun tha dam thluahmah cang ee ti kha langhter ka duhmi si tha dam thluahmah cang le ati kan Bawipa Jesuh Khrist cu a paradigm pi kha vuk tiah a kaltak dih cang caah khan thadam tuk in a pa nawl kha a ngai thadam tuk in le khoika dah thadam tuk ti si ahcun Jesuh nih thadam tuk in a pa nawl a ngaihnak zawn te kha ka van langhter ta lai mu cucu Filipi a ngan pahnih ah khan kan hmuh Filipi a ngan pahnih i a hme panga khan in a tang nan van rel si ahcun panga na ah khan nan lungput nan lungput cu Khrih nih ngeihmi lungput ning kha siseh ti kha van thok lai i cuka ahcun zeidah nan hmuh ti si ahcun a sinak kha a ti bak ko ka zawn bak khan kha Bawipa Jesuh nih khan tuahnak kha a zuan hnawh lo sinak bak a zuan hnawh Cu zong cu ka chim tawnmi kha ka van fehter duh caah a si. I Pathian fa sinak kha aa ngeih ko nain a ti. Pathian pennak chungah khan nawl a ngeih khawhnak ding caah kha Pathian tluk sinak pi kha a ti. A kaltak i a ti. A pa thinlung ah sal sinak tu kha aa lak ee a ti. Sal sinak kha kha willingly kha kha sal si alak ti kha Lai holh cu Lai holh cu kanmah thiam lo zong va si pa lai mirang holh tuk ca tling fawn lo ti zong kan palh thlu lai lo i ka zawn ah khan born servant tiah ti usilaw hmual a ngei bik. Born servant timi cu mah nih i thimmi tein sinum sinak, rianṭuan piaktu sinak mu mah i thimnak tein rianṭuan piaktu sinak kha born servant timi cu si. Le servant atu a cheu i mirang caah cun servant a ti, slave a ti lo. Slave timi cu tlaih bawhmi, duh na lo in tlaihmi sal kha slave cu si. Servant timi cu mah nih i thim tein mah nih na kut tang kum lai e ti i i thimnak te kha servant cu si. Ka hei chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh nih khan number one sinak kha a thlen hmasa kha sinak kha. Cucaah cun ka chim tawn kha sinak na pem ahcun mu na sinak tu nih khan tuahsernak kha a hrin dingmi si mah tein tuah dingmi si lo na sinak tu nih khan a kalpi dingmi si. Atu cu sinak tel loin kan tuah ding kan bat tukmi si cu. Kan bat tukmi si cu. Kha ca kan Bawipa Jesuh cu tuahnak zuan hnawh loin sinak a zuan hnawh. Sinak a zuan hnawh caah khan a sinak nih khan a tuah. A sinak nih a tuah caah khan a ba ti lo. A ba ti lo. Phundang kan chim si ahcun kan chunglei character nih dawtnak a ngeih ahcun ti thil kan tuahmi kha a nuam tuk. Aza kan chunglei character dawtnak um lo ahcun thil kan tuahmi kan ba tuk. Kan nupi lei mu kan dawt taktak hna ahcun an tangdor nuam tuk cu. Nupi le tangdor hi a nuamh a nuamh ka ti tak khuaruahar si. Nupi le tangdor a nuamh khawh ning hi ti awk ṭha lo. Oh. Ka dawt nih ah nang cu tangdor duh hlah keimah ka tangdor ko ka duh ti la lo. Ah keimah tangdor ko ning nang tu ka boss si ko ka ti ko hnga. Zeiruangah chunglei kha chunglei kha ai tangdor cang ca khan leng kha tuah hau mi si ti lo. Chunglei sinak nih khan a zuan hnawh cangmi si. Sinak nih khan. Tang um hi pem lo mu, tang um hi pem lo, tang um hi nan duh tuk lai nain tang um a thawn nan te lo caah khan keimah bian bia tlu seh timi kha nan zuan hnawh sual a si, nan bat tukmi cu mah kan dom cu, nan bat tukmi hi. Nan i bia nan i fah sak thulmi kha nan bat tuk cu. Asilole nangmah nawl si ko seh hei ti a tluang tuk dingmi kha dawkaw nan bat tuk cu. Bat lo dingmi kha nan bat tuk cu khuaruah si cu. Le ka chim bia ṭheo kha i ceih u ti nak khin um lamang cu. Thang um kha nangmah nawl siseh ti zaang a dam tuk mi khi dawkaw a si khi dek nan na fa sak hnga a rawk hngal lo. Oh. Kei ka tha hei dam khawh ning ka hei chim duhmi cu kan dawt taktak mi hna caah kan bat lo khawh ning kha kha. Cucun na batnak vialte ke dawt huha lo ahcun ti ko. Vale thlopbul hna dah na bat tuk la cu huha lo ahcun ti. Vale hi a duh zong duh ding, a dawt zong dawt ding, a ngeih zong ngeih ding. Oh. A cheu cu kan dawt nan nan ngai hna lo. Nan ngai hna lo. Nan hna thiang a dum lo ah khin te kha nan ngai hna lo. Oh. A fak taktak ka zaang a fak tukmi nu le va cu mah khan an si. Ai daw ti lomi, ai ngai ti lomi, oh, ai duh ti lomi si kha hell nan si ko. Na chunglei rak ka bih manh ṭha tein. Na chunglei rak ka bih manh. Na dawt bak ahcun a ca i thil tuah kha na ba bak la lo na dawt bak ahcun kei ka ba lo ka ba lo hrimhrim cu Bawipa na hngalh ko ka dawt ca thil tuah ka ba lo cun a ngeih zong ka ngai a duh zong ka duh fawn zia cuti na ti khawh nan ka ti ahcun kei cu ka chim peng ni chiar te oh chim peng law khi cun co ko la zeicahtiah nan hmurka thei nan zul ti cu te oh A cheu cu ningzak bantuk nan um cu khakha. Kan dawt tuk e, kan duh tuk, kan ngai tuk e timi kha nan ning a zak hoi cu si kha nan ningzak lo cu mah kha ningcang lo nun timi cu mah kha cu ningcang lo nun. Oh. Dawtnak biachim hna za, i sik hna za lo ti bantuk. Oh, na muipi ti hna za bak ding si cu. Kan dawt tuk e, duh na nung tuk e, nangmah bantuk va ṭha ka ngei cu e, nangmah bantuk nu ṭha ka ngei cu e. Nai dawh chin lengmang e ti ding. Oh. Nai dawh chin lengmang tu dawh chin lengmang ko la. Na mui pi te lo mui pi chin lengmang ko la cu maka ka. Ka hei chim na mi cu hi ta si. Chunglei a dam tikah hin lenglei khi amah tein kal ko e ti kha ka chimnak si mu. Cucaah a har kan timi vialte khi chunglei ai thokmi si ti kha langhter ka duh. A fawi timi vialte kha chunglei sinak na rami si. Cucaah kan Bawipa Jesuh cu A pa nawl ngaih aa foih tukmi kha a sinak a thlen bak ko. A thlen bak ko. Amah lungtho tein ti ṭhan kha hnek a hau lo kha. Hnek a hau lo amah lungtho tein ya nan va le hnek a hau lo hlau hlau ca nan nu le hnek hau hlau ca nanmah lungtho tein i thleng to ca nanmah lungtho tein Bawipa Jesuh zong amah lungtho te bak in amah lungtho tein tuah ko amah biakhiahnak tein a pa nih hne bak lo kha kan Pathian cu mi a hne lo duh thimnak tu a kan pekmi kha zalong tein thimnak tu a kan pek zalong tein thimnak tu a kan pek cucaah ka ti cang kha leadership timi cu zalong tein thimnak nawl pek kha leadership quality a sang cemmi kan lai mu leadership quality a sang cemmi cu zalong tein duh thimnak nawl a pe khomi nu le pa cu nan leadership men te lo Khakha a fawimi a lo lai na a har taktak nu le pa caah. Nu le pa caah a har bikmi cu fale kha zalong tein duhthimnak nawl pek kha ai ai a har khawh ding ti awk ṭha lo. Har khawh ding. A fawi tuk dingmi a lo lai nain a har taktak. Nain ṭha tein rak ngai u bia ngai pawl na bia hal kan duhmi hna um. Nihin ah hin na va nih khan zalong tein duhthimnak nawl pek an duh ka pe si ti duh maw? Kha cucu biahal kan duh. Na nupi nih khan zalong tein duhthimnak nawl ka pe si ti duh maw? Cucu na duh bikmi si kha. Na duh bikmi si kha. Atu na celh lo bikmi cu na va nih na nupi nih zalong tein duhthimnak nawl an pek lomi kha na ceih cemmi cu si. Cucaah cun kan fale zong an cei cemmi cu zalong te duhthimnak kan pek hna lomi kha an cei cemmi si kan fale zong kha thongtlak an timi cu mah kha si. Cucaah cun na fa hi thong ma na thlak lai asiloah zalong te dah na ṭhanter lai. Cucun vawleicung leadership quality a sang cemmi cu zalong tein duhthimnak pek si ee ti kha langhter ka duh. Ka nawl lai. Nain chunglei a sifakmi nih khan zalong tein duhthimnak an pe kho lo mi zeihmanh. Character a rummi si hau. Wow. Ngai mu ṭha tein. Na character a rum lo si ahcun a rum lo si ahcun zalong tein duhthimnak pe kho lai lo. A mak taktak. Na na chunglei a rum ahcun na pek khawh tuk la. Na pek khawh tuk la. Na chunglei rum si ahcun. Na chunglei a sifah tuk ahcun na pe kho la lo mah kha. Cucaah chunglei rum sifah te hna khi a mak ngai cu. Cucu a thuk ngaingai mi rumnak ka chim mi si mah kha zong kha. Le hika zawn te ah hin Bible ca kha kan van zoh ṭhan ta rih lai mu. Atu ka bia he van i pe te cang caah khan. Thinhung in um hlah u, hrut sual hlah u, lungrethei in um hlah u. Ah, kha, kha zong hmanh u. Lungrethei in um hlah u a ti. Lungthei um hlah u. Zei ruangah na lungthei? Na, nung, na chung a sifak. Na chunglei a sifah tuk caah khan na lungthei mi. A lu a rummi an lungre thei lo. A sifakmi kan lungre a thei. Chim duhmi cu na bawmh khawh zungzalmi khi na hmaika ah na bawmh khawh pekmi ca khi na re thei lo na na lung thei lo na bawmh khawh pek bawm kho tu na si caah bawm kho tu na si caah na rum caah khan cucaah cun lungtheinak zong khi na chunglei rami si ti kha langhter ka duh na tonmi na ra lo na chunglei an ra ṭhiamṭhiam character etik an rami si character etik an rami si cucaah na chunglei ah khan Khrih rumnak in na rum a si si ahcun Lenglei in ruahchannak na ngei ti lai lo. Lenglei naa ruahchanmi a tam tuk ding khan lungfahnak na phan lengmang. Midang mawhchiatnak na phan lengmang. Mi nai bochan tuk. Atu khi a hman hman lo dek. Nan lungfahnak vialte khi midang bochannak an ra mi cu. Midang bochannak an ra. Minung i bochan kha Bawipa nih an fial hna lo. Va le zong nai bochan tuk sual sin na va cung lungfak lamang la. Na nupi zong nai bochan tuk ahcun na nupi cung lungfak ra lamang la. Khakha it is a character ethic a sifa caah character ethic a rum lo caah ti kha ka chim duhmi si. Cuni cun zeihmanh an ṭhathnem lai lo ee ti. Lungtheinak nih khan zeihmanh an ṭhathnem lai lo ee ti. Cucaah ziah ka lungre thei hnga khoi ka na rat hnga timi kha kan chim lai mu. Na lungtheihnak kha leng ra lo. Na thinhunnak kha leng ra fawn lo. Personal ethic rami si lo, character ethic lawng rami si ma kha ka. Na thinhunnak hi na si, na hmuhning a bit tuk caah na thin a hung. Nangmah na si tinak. Midang an si lo. Amah ruangah amah ruang na timi kha mah kha Satan hlennak cu si. Amah ruang a si lo. Na hmuh ning a bit tuk ruangah. Cun na lungre theimi kha zei ruangah na tonmi ruangah si lo. Na tonmi kha na tei lo caah na lung thei cang. Zei ruangah na chunglei sifak. Na chunglei kha a rum ti lo caah khan na tonmi kha a hmu kho ti a hmu thiam ti lo. Na tonmi ah kha phundang ka chim si ahcun tei khawhnak thazaang na ngei ti lo chunglei ah. Na sifah caah khan lungtheinak na ngei. Tahchunhnak la u, knowledge a rummi, hngalhnak a rummi, mu understanding timi hmuhpiak thiamnak a rummi na si ah khan cun zeitluk mi ti zong ah khan na lung thei ti lo. Zeiruangah na chunglei rumnak nih khan a hmuhpiak thiam tuk caah, a tei khawh tuk caah. A si nih ate cu character etik cu khoika na rat timi kha ka hin a van langhter ṭhan. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chungah hin an um ko lai ee a ti. Kha. Bawipa aa bochanmi cu timi kha ra cang. Bawipa aa bochanmi cu chunglei character etik khan an rum. Bawipa bochanmi cu. Cucaah Bawipa bochannak nih khan kanmah chunglei kha a rumter thluahmah mi si Bawipa bochannak nih khan. Cucaah Bawipa na bochan ah khan Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih ruahnak an cheuh lengmang caah khan na lungput a rum. Cu ka ruahnak an cheu na van ton tikah khan na van ton mi ah khan Thiang Thlarau na bia an ruah cang. Cu Thiang Thlarau hruai nih den nawl na van ngaih tikah khan aw Bawipa ca a si kho timi khi na van pemh thluahmah. Na van pemh thluahmah. Cucaah cun na van ton ta a hau. Cucaah cun ni in nun cawnnak ding cahan Bawipa nih a kan tonter ta lengmang mi cu mah a ruang cu si. A kan tonter lam cu. Cucaah cun a hlan kan in ruah cia nga lo. I hlan kan i ready cia nga lo. I ready cia nga lo. Na ton tik tu ah khan Thiang Thlarau nih a herh ning in bia an ruah te ding mi si. Le tahchunhnak ah Thiang Thlarau fimnak zeituk dah hmual ngeih timi ka chim ta lai mu. Thil kan va ton te tikah khin i ruah cia ngah lo zia. Cucaah cun mi nih cuti an ka ti ning cun ka leh hna lai timi zong ka ruat cia duh hlah. An bia tu kha ṭha tein ngai law an bia ṭha tein na ngaihmi chung tu ah khan Thiang Thlarau nih a leh ning khan bawmh te la. E ka pa nih a chimmi pakhat tein ka van chim ṭhan lai mu. Thazaang ka lak tukmi si caah. Voikhat cu anmah Yawata Okatha sinah ka kal e ti. Kha tikah anih kha Kawlram cu letpek ti, letpek timi cu minung lungton i zuam ti. Kha lek cun sualnak thuhnawh ti, sualnak thuhnak ding caah khan minung lungton i zuam kha si. Khakha cu personal ethic timi na phan. Personal ethic timi cu atu bantuk in piahdana piahdana kha an hrial. Piahdana a hrialmi popo kha personal ethic cu si. Nan character ethic nih pai piahna hrial lo. Kan lai mu. Harnak na hrial sual si ahcun character ethic na zuan hnawh lo. Personal ethic na zuan hnawh. Personal ethic zuan hnawh mi cu harnak an duh bak an hrial thluahmah. Ni lan khan kawl thluahmah harnak ton lo dingmi kha. Nan character ethic zuan hnawh mi cu harnak kan ton thluahmah. Harnak kan ton thluahmah. Harnak an hrial lo. Harnak an hrial lo. Harnak na hrial sual si ahcun na chunglei ṭhang ti la lo zeitik hmanh ah. Never. Ṭhang ti la lo. Kha tikah cuka a chimmi pakhat te thazaang ka lak tukmi cu lat pek kha duh lo. Mu lat pek kha aa tim lo. Bawipa nawl ngaih tu aa thim cang caah. Lat pek cu chunglei a sifakmi nih khan lat an pek cangmi si. Zeiruangah an chunglei kha lang hlah seh ti an duh. Chunglei thuhnak ding caah khan lat an pek. Chunglei na thu na ba tuk la, na chunglei nung law na thadam tuk la, na chunglei nung law. Na na chunglei nun kha zei na ngam to lo nang hal ma? Na ngam lo ta cun mi soisel ti caah na chunglei na nung ngam lo. Na chunglei na thuh mi hi mi thangṭhat duh ca si cu. Mi thangṭhat duh mi cu chunglei an nung ngam lo. Chunglei nan Bawipa thangṭhat duh mi cu an ngam tuk. An ngam tuk. Bawipa thangṭhat a kawl mi cu chunglei an nung ngam tuk. Chunglei an nung ngam taktak. Nain mi thangṭhat minung thangṭhat kawlmi cu chunglei an thuh peng ko la, an ngam nai sai lo. An zi an thu lai cu an ba tuk la, an ba tuk la. Transparency a tlawm tuk. Transparency timi cu character ethic na nunmi kha transparency na chunglei sining te nunmi kha transparency timi cu si. Transparency a tam deuh paoh le minung hmual kan ngei deuh deuh. Kan lai. Transparency a tam deuh paoh le minung hmual kan ngei deuh deuh effectiveness timi a kan phan thluahmah. Effective na phan suat na phan si ahcun na pawngkam minung hi auto bak na tei thluahmah. Na tei thluahmah. Anmah le respect ra thluahmah la. Nangmah nih ku upat ti hau lo. Nanmah nih ku upat ti atu cu kan nih cu kan nih cu personal ethic kan zawn hnu caah khan ka upat chairman ka si hi kan ti cang cu ti. Ka upat secretary ka si hi timi kha personal ethic cu si. Character ethic cu si lo. Nunzia kha an van hmuh tikah khan anmah anmah biakhiahnak nun kan upat. Fial chom si ti lo, hnek chom si ti lo. Anmah biakhiahnak te an kan ṭihzah. Anmah biakhiahnak te nawl an kan ngai. Cucaah cun na fanu na fapa nih amah biakhiahnak te nawl an ngaih si ahcun kan chim la. Thei na tlai cang. Thei na tlai cang. Mah kha cu effectiveness leadership na phan thluahmah. Very effective leadership na phan thluahmah. Anmah biakhiahnak te upat an ṭial si an ṭial si. Sihmanhsehlaw na hnek si na hnek chom in timi khi cu na nai lo. Na nai lo. Personal ethic lawng na phan rih. Mah kha na bat tukmi cu mah kha si na bat tukmi cu. Na bat tukmi cu mah kha si. Ko pa tu ka ṭi na van au na van hro hna le a van an ṭih. Na van hro na van ṭimi te kha an ka nai uar tuk nain mah kha na sifak tuk. Nai uar tuk nai nai hro cer rih na chung lei kha sifa tuk ca khan leng lei nai hro mi ka si cu. Oh, upat na ti na duh caah khan nawl ngei tu si ne duh na chung lei ṭhawnnak pa na ngei fawn lo. Ka ca kan minung hro ciar nak in mi uk mi kha chung le a sifak tuk min si e ti kha langhter ka duh mi si. Fale hro ciar bu in nawl nai ngeiter mi kha na chung le a sifak tuk e ti kha na sifak tuk tarawng sa na si deng bang cang e ti kha langhter kan duh. Na tarawng sa cang ko men thei awk ṭha lo chim awk ṭha lo. Mm. Tarawng sa sin duh bak lo si te dan duh bak lo si. Biaknak minung vialte tarawng sa lawng te kan si. Thlarau tarawng sa. Lungput tarawng sa lawng te. Oh. Pek nih a ngei ve lomi hmuh ding lawng aa ruahchanmi vialte kha tarawng sa lawng te. Oh. Ka va nih ka daw seh, ka nupi nih ka daw seh a timi lawng te. Ka, ka va nih nawl ka ngai seh, ka nupi nawl ka ngai seh timi kha tarawng sa lawng te nan si ti zong ka tu zing ah kan thanh hna, thawng kan thanh hna. Lungput a tarawng sa simi hna, thlarau a tarawng sa simi cu upat ṭihzah a duhmi kha nan si. Upat ṭihzah thangṭhat a duhmi nan si kha. Mah kha nan duh, nan hmuh lo caan nan duh suk lo maw? Oh. Na va na na va nan upat lo caan na duh cang cu ti. Ziah an upat lo. Tarawng sa na si caah khan zeihmanh na ngeih lo cu te ziah an upat la. Tarawng sa upat ko si lo cu te. A rum mi si lo an upat ko lai cu. Dawtnak a rum lo an upat bak ko la. Ngaihthiamnak rum lo an upat bak ko la. Tangdon a rum lo upat bak ko la. Oh, an upat bak ko la. Atu an upat nai sai lo. Oh, zei ruangah tarawng sa cu upat awk ṭha lo cu te. Amah hmanh ai zohkhenh kho lomi upat cu fawi lo. Amah hmanh ai upat ai zohkhenh kho lomi kha cu upat awk ṭha bak lo a fawi lo kha cu a fawi lo. Fawi lo. Te cucaah ka langhter duhmi cu tarawng sa kan tam ngaingai. Oh. A hal lawng hal zungzal mu, a bawh lawng bawh zungzal kha tarawng sa cu si ko cu te. Oh. Atu cu a bawhmi kan tam tuk. Cucaah tarawng sa cu lungfahnak nan phan zungzal la mu. Character etiquette tarawng sa pawl cu lungfahnak nan phan zungzal la cutin a ka ti lo e, kha a ka ti lo e, cutin a ka tuah piak lo e. Oh. Na ti la le. Demand kha tam tak la. Demand kha tam tuk a tam tak la. Mah kha tarawng sa si cu si e ti kha chim ka duh. Asa a rummi cu zeidah ka pek lai ti bak kha si ko. A rummi khi cu zeidah ka bawmh lai ti bak kha si ko. Ah, bawm ding bak ah va le zuan hnawhmi, bawm ding bak ah nupi le zuan hnawhmi si cu a rum bakmi. Kha kha character etik a rummi Khrih lungput cu si cang. Khrih lungput cu. Oh. A rum takmi. Kha kha cu hna zeihmanh hna hnawh kho ti lo. Zeitluk mi huatnak zongah ai ze dawtnak ngei lo ca mu ka dawtnak ka pek lai mun ti cang. Mi na huat tuk zongah khan e dawtnak ngei lo ca si ti an theihthiam piak tuk cang. Ai phorhlaw mi zong an zaangfak tuk cang ne. Oh, ai phorhlaw ri mu a pem lo caah catang dawtnak ka pek lai. Oh, ti bantuk. Thatlonak tuahmi zong kha eh ka ngaihthiam lai mu ngaihthiam a hau ngaihthiam nun ngei lo hi te. Oh, ti bantuk te kha chunglei rumnak nih cun a pemmi si e ti kha langhter ka duh. Chunglei rumnak cun kha bantuk kha a zuan hnawh. Kha bantuk kha a zuan hnawh. Kha bantuk kha an zaang a fak hna. Bawmh a haumi lawng te an si timi kha pemh. Okay? Na chunglei a rum ahcun bawmh a haumi lawng te an si ti kha na pemh la. Atu hin phun dang ka ruat hlah mu. Atu hi kei cu kan chim na lai mu. Atu i ka pawngkam ka hmuhmi vialte hi bawmh a haumi lawng te ka hmuh hna. A rum bik ka hmu. A rum bik in ka hmu. Le cucu ka hmuh khawh tawk te si ko i hmailei zin Bawipa nih a ka ṭhial piak hna le ka hngal lo mu. Atu lio cu a rum bik ka hmu caah khan pakhat ka ruahchan lo. Ka ruahchan ka tha dam keimah cu ka tha dam mu. Ka pemmi tiang te ka chim mi si mu. Le ka phorhlawt ka phorhlawt a si lo. Ka phorhlawt si lo. Cucaah cu zohkhenh hau lawng te ka hmuh hna caah khan ka tha dam tuk. Pakhat ka ruahchan ti lo. Ka ruahchan lo caah khan ka tha dam. At least in at least in ka chim la mu. A niamnak bik ka chim la mu. Zapi khi cun a fawi lai lo caah khan a niamnak bik ahcun ka nupi sin pakhat ka ruahchan lo. Ka nupi cu keimah pek dingmi si. Keimah nih pek ding ah pei Bawipa nih a ka pek cu. Keimah nih nun hrawm ding Bawipa nih a ka pek cu timi leikap kha Khrih rumnak in Khrih rumnak kai lak i ka, ka nunpi caah khan ka dawt nih ka lung a ka fahter lai lo. A ka fahter hrimhrim lai lo. Oh. Khakha kei cu ka bia ka khiahmi si. Cucaah cun mi nih ka lung ka fahter hna si bia ka khiah. Mi hi lungfahnak lo ka pe hna lo. Kha ne den pe hna maw? Ah. Tuak tawk kha ni den pe hna maw? Nan nih cu nan ral ṭha tuk le te, nan ral ṭha tuk le huam chung nawl nan pek hna le nan lung a fahter zungzal ko hna cu te. Kei cu ka ral chia tuk. Kei cu ka ral chia le mi lung fahter kha mi nih lungfah ding kha nawl ka pe hna lo. Cucun aho hmanh nih ka lung ka fah hna sik kan Jesuh rumnak pi ka put. Cucaah cun keimah tu nih kan ka rumnak ka hrawmh ve hna lai timi tu in ka kalpi caah khan atu tiang cu Bawipa zaangfahnak in aho hmanh lungfahnak an ka pe kho lo. An ka pe kho lo. Khoi ka hi ka hin hi ka hin hi ka hin hi. Cuti ni ka palh lo an duh an tuah khawh ko e an duh an chim khawh ko e na ni kan hmunhma ka pe lo nak. Hika ka chungah hin hmunhma ka pe lo hi. Cucaah hika zawn hi nangmah biakhiahnak na rami si. Nangmah nih na onhmi zong hmunhma an phan, hmunhma la. Nangmah na onh lomi hmunhma la lo timi zong kha langhter ka duh. Cucaah kan zeiti Bawipa a bochanmi cu him tein ram chungah khua an sa timi cu si Pathian pennak chungah khua an sa tinak. Him tein Pathian pennak chungah Pathian pennak chung a tong kho hna lo tinak. Khua an sa. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu ṭhawl an si lai. Nawl a ngai lomi cu pennak in ṭhawl an si ko la ti. Anmah tein chuak ko la. Anmah tein nawl an chuah tak ko hna la. Cucaah langhter ka duhmi cu ka dawtmi ko nau hna nihin ah hin personal ethic i na kal sual si ah khan cun upat na duh zungzal lai, tihzah na duh zungzal lai, maw mi nih cawisang ka duh zungzal lai caah khan nangmah nih demand na tuah hau cang. Demand tuah hau cang. Asan character ethic na zuan hnawh si ahcun Anmah biakhiahnak tein upat la, anmah biakhiahnak tein ṭihzah la, anmah biakhiahnak tein uh, zeitala hmual in ngeihter la nangmah kha. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nun a si timi kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh nih cun personal ethic vialte kha a kaltak dih. Rum le ra vialte a kaltak dih. Siangpahrang sinak vialte a kaltak dih kha. Te siangpahrang sinak vialte a kaltak dih. Le sal sinak tu kha aa lak. Cucaah cun nawlngaihnak lam kha thi tiang in a zul e a ti. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin tuahsernak in a pa lung a tong lo. Sinak in a lung a ton e ti kha langhter ka duhmi si. Tuahsernak a lung a tong lo, sinak a lung ton caah khan kan Bawipa Jesuh a ba maw tiah biahal nan duh ahcun a ba lo e tiah thawng kan thanh hna. Kan Bawipa Jesuh a ba lo e tinak. Oh, a ba lo e. Tuahsernak in lungton Pathian lungton aa timi lawnglawng kan ba. Sihmanhsehlaw sinak in Pathian lungton aa timi cun ba lo kha. Hi lak ka langhter tuah lai mu. Sinak in Pathian lungton ding ah hin miding si a hau lo ti kha langhter ta ka duh. Ka nolh lai. Sinak in Pathian lungtonnak ding ca hin miding si a hau lo. Ni na khuaruahhar ngaingai a simi cu Farasi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan Pathian lung an tong lo. Hlawhhlang nu tu nih khan Pathian lung a ton deuh. A mak taktak. Zakia hna nih khan Pathian lung a ton deuh. Ngunkhuai khawl Mathai tu nih khan Pathian lung a ton deuh. Cucaah cun Pathian lungtonnak ding ah tuahsernak si lo. Farasi pawl cu tuahsernak ah a mak tukmi an si cu. Phungbia cawnpiaktu cu personal ethic ah khuaruahhar an si cu. Asan character ethic ah hin biathli ka chim cang lai mu rak ngai mu. Character ethic i Pathian lungtonnak ding ah cun keimah sante lo si ti te kha za. A mak taktak. Keimah sante lo si ti te kha za. Character ethic ah cun Pathian lungtonnak ding caah cun ka sual hrimhrim ko e ka palh hrimhrim ko e ti te za a ding mi si a hau lo. Miding mi sinak kan Pathian lungton khawh si lo. Din kan i zuam caah kan ba tuk cu tu cu. Oh, din fel kan i zuam caah kan ba tuk mi cu. Kha kha personal ethic na zuan hnawh caah a si. Character ethic ahcun din lo lei tu si deuh. Fel lo lei tu a si deuh. Chambau lei tu a si deuh. Cucaah Pathian pennak i na um i nun na cawn tikah na chambaunak tu kha nai hngal chin lengmang la tinak si cu mu. Na chambaunak tu kha nai hngal lai cu nih cun tangdornak an hruai la ti. Tangdor hi va cawng hlah u. Tangdor cawn a ngah lo. Tangdor na cawn sual si ahcun na keng a kun la. Mu na keng a kun la. Tangdor cawn cu keng kunnak si. Leng i cawn cu ti. Leng i cawn cu nan being timi cu chunglei lungput tu kha aa tangdor. Cucaah ka chambau ti kha na hngalh chin lengmang ahcun na bia kha aa rem thluahmah ko la. Na bia aa rem thluahmah ko la. Ka chambau ti naa hngalh a si ah khan cun tangdornak ah na phan thluahmah ko la. Nu, mi na upat chin lengmang la. Upatnak hi chambau hngalhnak rami si. Ka chambau ti hngalh ahcun mi kan upat thluahmah. Nan ka chambau ti naa hngalh hlan ahcun nu upat kho lo. Upat i zuam duh hlah, na ba tuk la. Upat zuam ngah lo. Tangdor zong i zuam duh hlah, na ba tuk ṭhiamṭhiam la. Mu. Mi tangdor zong ka va zuam hlah. Mi upat zong va zuam len hlah, na ba ṭhiamṭhiam la. Asinain character ethic zuan hnawh law, Thiang Thlarau hawikomhnak ngei law, zeitluk in dah na chambaunak kha Thiang Thlarau nih in hmuhter thluahmah selaw, na ṭum thluahmah ko la. Amah tein ṭum ko la, amah tein ṭum ko la. Ka chim cang kha teh. Thi le sa man ah kan zawt tuk i kan ngor lio ahcun kan bia nem tuk si. Oh. Thi le sa kan ngor lio ahcun mi kan chawnhbiak ah upat tuk in kan chawnh hna si. Zeiruangah thi le sa kan derthawm cang caah khan pei cu derthawmnak man i vuk a van kan thlak cu. Cucaah chunglei i sining i hmuhnak nih cun zeitluk in dah kan thlak chinchin la lo. Cucaah cun sining ahin Pathian lungton mi sinak ahin chambaunak tu in lungton a si ti te kha langhter ka duhmi a si. Chambaunak tu in lungton tlinnak in lungton a si lo chambaunak tu in lungton a si. Nan ka zum na zum lo atu ah khin na dawt sinah khin na chambaunak va langhter hmanh a lung ton bak la. Nan zum zum lo dek. Na dawt khi na chambaunak va chim law ka daw rak ka ngaithiam mu hi ka zawn hi ka chambau taktak va ti law a lung ton bak la. Asinain na ṭhatnak va langhter law na lung tong lo. Na felnak va langhter law a lung tong lo. Na ka hmu ko lo maw ka fel khawh ning va ti hmanh. An uar lo tuk la. Asinain ka chambau tuk la aw. Na nu zong kan zohkhenh kho lo lo aw. Inn na hong lawi te man hin ka dawt na lawi cang maw? Tiah na ka denh te man hi kan phoih piak kho lo, na ke zong kan ṭawl piak kho lo. Ka chambau tuk ee, kai zuam lai mu, hi nu cu van ti law. Aw. Na chambaunak van chim thluahmah law, ai lawm bak ko la, ai lawm bak ko la. Dawt ding kan dawt khawh lomi rak ka ngaithiam mu. Upat ding tu kan upat ka lomi rak ka ngaithiam mu. Cu kei zong kaa zuam ve lai. Van ti law ai lawm tuk la. Ka chim duhmi cu Pathian lungtonnak ding caah hin tlinnak in lungton na si lo ee. Chambaunak tu in lungton na si caah chambaunak in lungton cu character lei he aa pehtlaimi si. Personal ethic he ai pehtlai lo. Cucaah cun ka chim cang bantukin leadership quality taktak cu management a um lo, chunglei a um ti ka langhter ka duh. Management kha a bi lo ka ti lo, a biapi ve nain character lo cun management kha cu damage tam tuk a chuahter. Cucaah cun kan fale hi manage tuah nga lo, leader tuah hau. Leader timi cu choice a ngeimi kha leader tuah phung a si. Duhthimnak a ngeimi zeitik hmanh ah management tuah hlah, uk hlah u, zeitik hmanh ah na uk citcet cu na hrawh cikcek. Na fa hi na hrawh thluahmah nuk si ahcun na hrawh thluahmah la. Atu ah cu atu hi na fale na hrawh tuk cang ti ka rak philh hlah. Zeiruangah Laimi vialte cu uk lawng kan pemh. Leader cu kan nai nai sai lo. Kan nai nai sai lo. Cu hika nu le pa ngaimi vialte hi leadership nan phan nai sai lo. Management lawng te nan rak kalmi si caah nan fale hi tluk i duh an nun lomi si ee ti te kha langhter ka duhmi si. Nan fale hi nan mah mui an keng ee. Nan mui mui an kengmi tete hi nan thin hang hlah u law i ngaichih u law leadership tu ah khan zawn hnawh hna u law ti kha langhter ka duhmi si. Cucun ka mui te keng ko ee ti kha rak cinken law na fa kha rak daw cikcek ti kha Jesuh kan sawm hna. A mui hmanh a keng lo, khuaruahhar ding zong um lo, khoika hmanh a va kawl ding zong um lo. Oh, thlalang vai bih lo a lang ko lai ee ti kha langhter ka duh. Thlalang vai bih law a fiang nu le pa nih hin ka fa hi ho me lo ti pem cu thlalang vai bih law fiang ko e ti ka langhter ka duh. Thlalang bih hlan cu foi a lo mu foi a lo. Cucaah leadership quality in kan nun kan hman tikah effectiveness kan phan effectiveness hmual kan ngei ti langhter ka duh. Mah le mah ai hruai khomi lawng nih hin mi nunnak ah khan influence kan tuah khawh influence kan tuah khawh. Fial a hau lo hnek a hau lo. Na fial na hnek mi cu na chunglei sifah tuk ca si. Character etik na sifah tuk caah na fial na hnek mi si e ti kha langhter ka duh. Na fial na hnek mi vialte kha ka sifak tuk ti kha tuzing thawk rak hngal cang law fial hnek kha cu rak ngol cang law nangmah tu rak ka fial law nangmah tu kha rak ka hnek o ti te kha ca kan duhmi cu si. Midang kha fial ti loin midang hnek ti lo nangmah tu fial cang law nangmah tu hne cang law nangmah le nangmah khi hruai law cu nangmah na hruainak chung tu ah khan hmual na ngei lai i anmah biakhiahnak te na nun ah thluachuah an co ve lai e timi kha tuzing ah kan hrawm khawhmi si law Bawipa nih amah sunparnak caah thluachuah kan piak piak caah kan Pathian min thangṭha ko seh.